Hayvanları keşfediyoruz'a hoş geldin. Hadi hayvanlar alemini birlikte keşfedelim. Amazon ormanları Güney Amerika'da bulunan yağmur ormanlarıdır. Dünyadaki en çok hayvan türü buradadır. Koala uykuyu çok sever. Bir gün boyunca uyuyabilir. Serinlemek isterse ağaca sarılır. Okaliptus ağacını çok sever ve sadece bu ağacın yapraklarını yer. Örümcek. Örümceklerin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Çünkü çoğunun 8 gözü vardır. Çok iyi ip yapar ve ağ örerler. Goril. Siyah ve çok büyüktür ama sadece ot, yaprak ve meyve yer. Genelde sakin ve utangaçtır. Yavrusuna çok düşkündür. Ağaçlara tırmanıp daldan dala zıplamayı sever. Hadi Hapşu'nun arkadaşı Vızvız'ın yerini bulalım. Tembel hayvan. Çok sevimlidir ancak çok yavaş hareket eder. Ağaçta yaşar. Arada aşağı iner. Çok tüylüdür. Hiç terlemez. Fıstığı da çok sever. Meraklı ve sürekli sorular soran Cikcik'i de buldun. Salyangoz. Yağmurlu havayı, ıslanmayı çok sever. Böyle zamanlarda hemen dışarı çıkar. Dolaşırken arkasında parlak bir iz bırakır. Bu yüzden hiç saklanamaz. İzleri takip ederek onu hemen bulabilirsin. Kelebek. Minik bir tırtıl çok güzel kanatlara sahip bir kelebeğe dönüşür. Kelebekleri herkes çok sever. Renk renk, çeşit çeşittir. Baharda onları daha yakından inceleyebilirsin. Yarasa. Yarasa gündüz uyur, gece gezer. Bu yüzden bir sürü yer gören Lak Lak maceralarını anlatmak için buraya geldi. Kokarca. Siyah beyaz tüyleri ve sevimli bir yüzü vardır. Gece gezer, gündüz uyur. Aslında sadece korunmak için püskürttüğü sıvı çok kötü kokar. Susamuru. Suyu çok sever. Bu yüzden de çok iyi yüzer. Nehir ve göl kenarında kazdığı toprak yuvasının kapısı suyun altındadır. Yüzerken uykusu gelirse suda sırt üstü yatıp uyuyabilir. Kunduz. Suyu ve yüzmeyi çok sever. Burun ve kulaklarında kapak olduğu için hiç su kaçmaz. Dişleri çok keskindir. İnce dalları kesip akarsuyun üzerine kendi evini yapar. Kunduz. Kunduz. Su. İpek maymunu. Boyu bir kalem kadardır. En küçük maymundur. Yumuşak ve parlak yani ipek gibi tüyleri vardır. Çok hareketlidir ve ağaçların üst dallarında yaşar. Rakun. Akarsu ağzı ve göl kenarı gibi yerlerde yaşar. Bizim gibi. Tavus kuşu. Çok güzel ve renklidir. Özellikle erkek tavus kuşu kuyruğunu kocaman bir yelpaze gibi açabilir. Başında da taca benzer tüyleri vardır. Ama sesi çok kötüdür. Papağan. Gagası çok büyüktür. Gagası çok güçlüdür. Ceviz, yer fıstığı, çekirdek gibi kabuklu çerez yemeye bayılır. Söylediklerini aynen tekrar edebilirler. Bu yüzden ona ismini, sevdiğin şeyleri söylemeyi öğretebilirsin. Jabiru. Çok özel, sayısı oldukça az, narin bir leylek türüdür. Kırmızı boynu, kocaman kanatları ve iri siyah bir gagası vardır. En önemli özelliği ise havada uçarken uyuyabilir. Tukan. Vücudu siyah beyaz, göz çevresi ise renklidir. Renkli gagası çok büyük olsa da kendisi hafiftir. Yağmur ormanlarında yaşar ve meyve yemeyi çok sever. İbi'nin akıllı kaplumbağası Tosi de buradaymış. Maymun. Maymunlar sevgisini göstermek için birbirlerinin tüylerini temizler. En çok muzu severler. Bizim gibi kabuğunu soyup da yerler.